Үтүө күнүнэн быһа эфирга республика сонуннарын түмэр Саха сирэ информационнай биэриини көрөҕүт. Студияҕа Лилия Уваровская үлэлиибин. Маҥнай биэрии сүрүн чаһыттан кылгастык. Таатта улууһун Тааттатыгар бары ирдэбилгэ эппиэттиир толору хааччыллыылаах баһаарынай чаас саҥа дьиэтин арыйдылар. Бүлүү иккис нүөмэрдээх оскуолата уонна улуус киин балыыһата бииргэ үлэлэһии сөбүлэҥэр илии баттастылар. Сиһилии бу туһунан бүгүҥҥү биэриигэ. Покровскайга норуот маастара эмэгэттээх эмчит Иван Монастырев Тирэх Уйбаан сырдык аатыгар быыстапка турда. Нерюнгри районугар Иноглинскай шахтаҕа тахсыбыт быһылаанынан прокуратура бэрэбиэркэ үлэтин тэрийдэ. Суһал иһитиннэринэн саахал түмүгэр хомойуох иһин биир киһи суорума суолланна. Итиэннэ эрдэ быыһаммыт эр киһи кэтэхтэн эмтэнэр. Быһылаан тахсыбыт сиригэр ыксалаах быһыы-майгы министиэристибэтин 16 исписэлииһэ уонна үс единица техниката үлэлээбитэ. Колмар хампаанньа иһитиннэрбитинэн билигин саахалы туоратыы үлэтэ барар. Онтон прокуратура сокуон ирдэбиллэрин тутуһууга, промышленнай куттала суох буолууга уонна да атын боппуруостарынан бэрэбиэркэни ыытыаҕа. Анал байыаннай дьайыы кыттыылаахтарыгар уйулҕа үлэһиттэрин көмөтө салҕанар. Санаттахха, уйулҕа киинэ Дьокуускайга эрэ буолбакка, улуустарынан эмиэ киэҥ үлэни ыытар. Ол курдук нэдиэлэ устата көһө сылдьар уйулҕа үөрэхтээхтэрин бөлөҕө республика үрдүнэн 400 кэриҥэ киһиэхэ сүбэ-ама биэрдилэр. Итиэннэ 500-тэн тахса тус уонна бөлөҕүнэн үлэни ыыттылар. Тустаах көмөнү уонна өйөбүлү 31 91 09 нүөмэринэн суруттаран ылыахха сөп. Киин сүрүн үлэтэ анал байыаннай дьайыы байыастарын уонна кинилэр дьиэ кэргэттэрин уйулҕаларын чэгиэнин бөҕөргөтүү, чөлүгэр түһэрии буолар. Таатта улууһун Уус Тааттатыгар баһаарынай депо 1972 сыллаахха Петр Алексеев аатынан сопхуос дириэктэрэ Семен Жирков көҕүлээһининэн тутуллубута. Депо тэриллиэҕиттэн үгүс ахсааннаах баһаардары бохсубуттара, үтүмэн баайы-дуолу быыһаабыттара. Күн-дьыл аастаҕын аайы тэрилтэ дьиэтэ-уота эргэрэн, саҥаннан солбуллар сиһилии кэлэр сюжекка. Булун сэлиэнньэтин баһаартан көмүскүүр үһүс нүөмэрдээх аҕыйах сааннаах баһаарынай чаас бу иннинэ үлэлии олорбут дьиэтэ сир илиититтэн улаханнык эмсэҕэлээн саҥанан солбуйар кыһалҕата үөскээбитэ. Тутуу бэрт кылгас кэм иһигэр норуот күүһүнэн барда. 2012 сыллаахха биир диэн тутан киллэриппит баһаарынай мас дьиэни. Онтуйбут тэллэй буолан эмэ харбах туха киирэн хайаабытаабы илиинэ хасайаниалах буолан бу маннык дьиэ тутарга көһүллүппүт. Инна үчүгэй трехстороннее соглашение түһэрсэн барыта табыллан хатаман үчүгэй баайда киллэрдибит. Ото бу масына көрдөхпүнэ оттон туох баара барта хаҥа курдук бу бодобуос суох быһылаангары онтон үөһэттэн уу кутталлара үөн туох баара барыта баар курдук. Мин үчүгэй. Икки массыына киирэр гаражтаах бары ирдэбилгэ эппиэттиир тутуу толору хааччыллыылаах. Караул хоһо сынньанар сир барыта аттарыллыбыт. Баһаарынай чааска уон киһи үлэлиир. Бары олохтоох дьон. Байыастар түбүктээх үлэттэн быыс булан идэ таһымын үрдэтэр күрэхтэргэ, тэрээһиннэргэ өрүү көхтөөхтөр. Маны сэргэ нэһилиэнньэ ортотугар иһитиннэрэр сэрэтэр үлэни сүрүннүүллэр. Бу манна нэһилиэккэттэн операция жилой сектор диэн оҥоробут. Онньанан бары ыаллары кэлииһэ дьаммыт эһэрэтэр үлэни ыытабыт. Уонна кырдьаҕастарга туох туруорабыт, сигнализация туруорабыт, автоматическай. Уонна Харалдан нэһилиэгин буола хуолаһалыннаҕына бараммыт эмиэ профилактика ыытабыт. Сыллата улууска баһаарынай чаастар материальнай-техническэй базаларын бөҕөргөтүүгэ былааннаах үлэ барар. Баһаарынай чааспыт 11 даҕаны 11 эттоннаах, икки этээстээх сэндвич панель, оннута каркаһа булаанан тимиринэн профильный турбалар. Оннуттан Баайаҕаҕа гараж киирдэ. Онтон инники бүтэр булаанан Дэндиргэҕэ эмиэ баһаарынай аҕыйах санна баһаарынай чааска эмиэ гараж тутар эһиги былааҥҥа баар. Баһаарынай чаас нэһилиэк нус-хас олоҕун хааччыйар сүрүн тэрилтэ. Онон саҥа тутуу, үлэ-хамнас харгыһа суох барарыгар оруола сүҥкэн. Вера Матвеева, Степан Тастыров, Саха телевидениетэ, Таатта. Сылга 100 мөлүйүөн сымыыт. Маннык соругу республика салалтата Дьокуускайдааҕы көтөр фабрикатыгар былырыын туруорбута. Технологияны үгүс үлэлиир тэриллэри саҥардыы түмүгүнэн быйыл 100 мөлүйүөнтэн элбэх сымыыты атыыга таһаардылар. Аҥардас кэнники 6 сыл иһигэр көрдөрүү балтараа төгүл үрдээн, фабрика 60% Саха сирин нэһилиэнньэтин хааччыйар. Тэрилтэттэн күҥҥэ 304 тыһыынча сымыыт тахсар, ол курдук фабрикаҕа үлэһит илиитинэн туппат механизма үлэлиир. Продукция сортуур лентанан ааһар, ыйааһынынан арахсар. Фабрика 5 сылга туруоруммут стратегията быйылганнан түмүктэнэр, онтон кэлэр сылларга тэрилтэ эт аһылыгы бэлэмнээһиҥҥэ үлэлэһэр сыалы туруорунар. Дьиҥинэн биһи объектарбыт барыта 70 сыллаах, 80 сыллаах тутуллубут объектар. Олорго бу оборудованиелары хаҥардан, куурусса олорор миэстэтин элбэтэн, аныгы оборудование толору туруораммыт. Ол иһин бу сымыыт ыйдарынан стабильно тахсарын ситиһэ сатаатыбыт. Ол иһин билигин холобура биһи рынокка баарбыт. Уонна холобура ити Дьокуускай куорат холобура 380 тыһыынча нэһилиэнньэлээх буолартан биһи күҥҥэ 340 тыһыынча сымыыты таһаарар буоллахпытына, маннык прямой ааҕан көрдөххө, биһи куорат потребнаһын толору сабан олоробут. Геннадий Донской атынан Бүлүү 2 нөмірдәғы осколатын иһинэн балаҕан ыйыттан эдэр медик профильнай медицинскэй класс арыллан үлэлиир. Манна 15 оҕо талыллан үөрэнэ сылдьар, көҕүлээччинэн үрдүк категориялаах биология учуутала Василина Никитична Иванова буолар. Ол курдук үөрэнээччилэр инникитин араас практиканы ааһалларыгар Прокопий Петров атынан оройуоннааҕы киин балыыһатын кытта сөбүлэһиини түһэристилэр. Манна главный быраас Егор Григорьев уонна главный сестра Анна Егорова кытталлар. Бу соглашенияларыгар киниэхэ кинилэргэ доступ к больницам. Биһигини, например, уже барыта темалаахтар, теманнан уже бартын үллэрбиттэр, ханнык ыйга ханнык туохха бу бараммыт хирургияны көрөбүт, лабораторияны көрөбүт диэннэр, онно буоллааны конкурстарга биһиги туох симуляционный классы уступаем, туран беребит, онно туохтары үйрөтөбүт. Именно оказание первой доврачебной помощи. Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университекка анал байыаннай дьайыы туһунан документальнай киинэлэри ырыттылар. Тэрээһиҥҥэ үрдүк үөрэх кыһаларын ректордара кытыннылар, маны тэҥэ бырайыактары дьүүллэһиигэ. Атын куораттартан кэлбит исписэлиистэр, чуолаан режиссердар, поэттар, ырыа ааптардара итиэннэ худуоһунньуктар кыттыстылар. Бэлиэтээн эттэххэ, бу киинэлэри регион оскуолаларыгар, кинотеатрдарыгар эмиэ көрдөрөрү былаанныыллар. Кино на службе Отечеству көһө сылдьар бэстибээл Санкт-Петербург куоракка түмүктэниэ. Республика бастыҥ учууталын быһаарар күрэх бүгүҥҥэннэн түмүктэнэр. Барыта 35 учуутал кыттыбытыттан эппиэттээх түһүмэхтэр кэннэ 18 учуутал сүүмэрдэммитэ. Кинилэр бу сарсыардаттан Блиц турнир диэн түһүлгэҕэ үс хамаандаҕа холбоһон күрэхтэстилэр. Дьүүллүүр сүбэ үөрэххэ иитиигэ сыһыаннаах 10 теманы биэрдэ. Ол эбэтэр маннык түгэн буоллаҕына эһиги хайдах быһаараҕыт диэн ыйытыылары туһаайда. Бу биир суолталаах түһүмэххэ учуутал биир хамаанданан үлэлиирэ уонна кини билиитэ-көрүүтэ көһүннэ. Школаҕа ситуациялар, төрөппүтү кытта үлэҕэ вопростар бааллар, оннуттан ырытаммарыммыт. Үчүгэй диэн биһиги бары атын-атын предмет учууталлара буоламмыт, хас да өттүттэн көрөммүт. Тон сөптөөх эппиэттерге кэллибит инни диэммит эрэнэбит. Тун дьиҥэр бу этап хайаан да элбэх вопроска эппиэттэһэн диэн буолбатах. Ис хоһоонноох эппиэт буолуон сөп. Биир да икки да вопроска эппиэттиэхпитин сөп. Покровскайга норуот маастара эмэгэттээх эмчит Иван Монастырев Тирэх Уйбаан сырдык аатыгар кини олоҕун, үлэтин үйэтитэн Тирэх Уйбаан тирэхтээх олоҕо быыстапка дьон-сэргэ киэҥ көрүүтүгэр таҕыста. Сиһилии Уйбаан Уйгурап кэпсиир. Саргы түһүлгэтэ культура киинин уонна норуот айымньытын дьиэтигэр Наум Засимов аатынан хартыына галереятын дьоҕус саалатыгар Саха Республикатын культуратын туйгуна, Россия худуоһунньуктарын айар сойууһун уонна аан дойдутааҕы худуоһунньуктар федерацияларын чилиэнэ Уйбаан Монастырев Тирэх Уйбаан үлэлэрэ көрдөрүүгэ турбуттар. Бүгүҥҥү тэрээһиҥҥэ ыраахтан чугастан улаханнык ытыктыыр, сүгүрүйэр дьоннору кэлбиттэр. Билин баар буола 75 туолуо. Ону буолланы бу киэһэ вечер ахтыы вечерин курдук буолла. Кэлэннэр элбэх киһи тыл эттэ, куораттан буолланы кэлбиттэрэ, Чурапчыттан кэлбиттэрэ, бииргэ төрөөбүт эдьиийим баар, Чурапчыттан саҥаһа баар, балта баар, не. Кэлэннэр бара ахтан санаан ахан үшүн батыр вечер буола турар. Тирэх Уйбаан бу орто дойду олоҕуттан барыар дылы маһы кыһан, буору сыбаан, оҥорбут иччилээх эмэгэттерин нөҥүө уонна бэйэтэ эрэ билэр айылҕатын күлүүстээх, күүстээх тылларынан дьону эмтиирэ томтуура, сорохторго оҕо кутун иҥэрэн үгүс элбэх ыал оҕолонон дьолломмуттара. Кини талааннаах тарбаҕынан дириҥ ис хоһоонноох, мандар өйдөбүллээх, көрүөхтэн эрэ кэрэ көстүүлээх уус-уран оҥоһуктара дьон-сэргэ болҕомтотун ылыан ыллылар. Иван Иванович Монастырев бастатан туран кини сүрдээх дьоҕурдаах айар худуоһунньук. Иккиһинэн кини умсугутуулаах учуутал. Үсүһүнэн кини норуокка биллибит норуот эмчитэ. Ону ааһан ойуун да диэххэ. Тоҕо диэтэххинэ Владимир Ильич Кондаков бэйэтин кинигэтигэр суруйарынан бу улахан айдарыылаах дьоннор оҕо кутун тартараллар. ойууттар диир этэ. Ону ола кини Иван Иванович бэйэтин ойууммун дэммэт ады гынан баран, кини оннук таһымнаах этэ. Үөһээ күүстэр этиттэриилэринэн алгыс хоһооннорун хомуурунньугун 2006 сыллаахха Алгыс саха анала омук тутула 2016 сыллаахха Айыы сырдык тыына диэн дьон эрэ сэргиир, туһанар кинигэтин бэчээттэппитэ. Кэлин Хаҥалас диэн хоһоонугар биллиилээх ырыаһыт Лэгэнтэй ырыа айан доргута толорор. Айыы сырдык тыыннаах Тирэх Уйбаан аата үс үйэ ааттана туруоҕа. Уйбаан Уйгуров, Сүөдэр Тараһап, Саха телевидениетэ, Хаҥалас улууһа. Ахсынньы ый 13 күнэ буолла эрээри бэҕэһээҥҥиттэн эрэ тымныы түһэн эрэр. Маннык халлаан төһө уһуннук туруоҕай бу туһунан тускул хайдах билгэлиирин коллегам Екатерина Мосова сырдатар. Ахсынньы ыйга сир-дойду дөйө тоҥор, күдэн-туман будулуйар, күн күөрэйэн иһэн арҕаа саҕахха саһа охсор. Норуот сылыктыырынан хаар түһэн үллүктээтэҕинэ, бэс ыйыгар куйаас сатыылыыр. Уон тохсус чыһыылаҕа кыһыҥҥы Ньукуолун күн муҥутаан кылгыыр. Ити күн тымныйдаҕына сайын өлгөм үүнүү өрө анньыан сөп. Итирээри айылҕа кэлин уларыйан ахсынньы аам-даам тымныыта дьэ түһэн эрэр. Адаар хайалаах Дьааҥы улууһугар салгын температурата түөрдэн тоҕуска тэҥнэстэ. Амма улууһугар термометр түөрдэн биэс кыраадыс тымныыны бигэргэттэ. Уус Алдаҥҥа Томпоҕо түүнүн оннооҕор өссө хам ылыаҕа. Тымныыбыт биһиэнэ ити кэлэн дөрүн-дөрүн түһэн барар, ахсынньы барытын баннык буолбатах. Уонна бу ахсынньы 25 күнүгэр түһүөҕэ тымныылар. Ол кэнниттэн улахан тымныылар суохтар. Тускул сабаҕалыырынан ахсынньы үһүс кэрчигин кэннэ соччо кыраһалаабат, хаардаабат. Салгын температурата күнүс ортотунан 39 градус тымныы буолуоҕа. Түүн 4 градустан аллара түһүөҕэ. Тохсунньу буоллааны биһиэнэ эмиэ наһаа оннук тымныыта суох, биһиэнэ градустаах тымныылар суохтар. Биирдэ эмэ кэлэн барыахтара, ол гынан баран наһаа оннук күүскэ түспэттэр. Онон быйыл тохсунньубут да, ахсынньыбыт даҕаны уопсайынан урукку дьылларга холоотоххо уопсайынан бу кыһыммыт бу күһүҥҥүттэн саҕалаан барыта сылаас ыйдар буоллулар. Уопсайынан хайдах күн-дьыл үүнэрэ ый-күн алтыһыытын куйаары кытта быһаччы ситимнээх. Онтон ахсынньы ыйга былыыр-былыргыттан сэһэн-сэппэн тарҕанар остуоруйа олоҥхо тэнийэр. Бу ыйга төрөөбүт дьон сырдык ыралаахтар, боччумнаахтар уонна ис күүстэрин мунньунар кыахтаахтар. Екатерина Мосова, Георгий Григорьев, Дьокуускай. Күнүскү сономмут итинник этэҥҥэ буолун көрсөххө диэри.